Yaani ndiye muntu mwene sumu kabisa. Ndiye muntu mwene nkujoa. Hata na papa bana kutendekera amanya shini. Abini kwepi ye ba mpati ntela pakalanga yamanya. Twage nana ngwambuliyo kila maoki abana nkwala. Mako mwishi papa hapa na wanata moto yo locha yangu ai. Ai wamako ndana tikinanga chipa ugoni. Kaka, ndio ndikamugona musimu. Ndikamugona musimu. Ndikamugona musimu ndio ndikamugona musimu. Ndikamugona musimu. Ndikamugona musimu. Lo musimu ndikamugona. Nigarije munyo. Nigarije. Ngwesiana ndangu. Ngwesiana ndangu nkamlanga nkamla. Ngukuzeke ndangu ndikamugona. Ndangu ndikamugona. Ndangu ndikamugona. Unangpamana kilo cha yangu. Ndangu ngona musimu nkamlanga ndokumena nkamla. Nkamla. Nana bihando. Pigisimu. Pigile, ndangu nitote kusija. Pigile muli ile sima pigi kuanja unajiunge belweda nkamu ndangu kwa msimu belweda tunokamu ngona kama kwa msimu kwa ulima ibaladile ngajeta ngola nangu nabidi ngusumili gari ngumpote kendo kwa gari kaka pigi simu kupiga kwa ndakujiunga kwa nyoa pigi simu na pigi simu ndabo mu belweda pigi simu ayikwaza mwana balanganga kwanja ngola ngina ngota ngumanyisha anu ngidira tiba mokunkama nani sala kundia uyibani kidindangu koma kun atoko my love bakana ni my love na masi mama my baby elangu na manga zobe ni mutenge nado kusumili gari na lone kubeza nani mwana amana yakutumili bijo my love unambe waka kuti mama my love je ani muntu wanati na mene kunora naye nanga ngutama nanga ndiko andipangishana uri kuika bana wani wakumtemene nkonu yani kana kuti ndimwa kumuta ani kuti mtasi ndo kwa kumpigi simu muntu yompigi simu kaka mpigi simu mpigi simu yakwanza mnaje simu yaba njedimu mpigi simu kaka nangu ntima kinataka mpigi simu yani hapa karavani hizo ta moving Kongo bila tupi wetu madwani barabara ngupata ngutasi mpigi simu yakwanza mpigi simu natonga mimi mpigi simu namba yako mpigi simu yani my love lola baba inonekashi abali namba yo ndiki my love hapa wala ndema mimi namba yo mwize tengena muna yo namba loyo manango kwa eskatorje loyo kaka stress ayo watongela stress stress ayo tengena moja unitauka wako vya kumanyamanya hapo inakulema hivyo piga yo Jamaa muma. Kwa kunitazama ndangu nangu. Wao nitazama ndangu nangu. Hata. Mimi ngijema dashback muku mwako. Wakuna ndikukamu. Wewe usizunguruka kana. Wao na ndingu nani muju kudada. Wao na mimi ndangu nangu. Ndio wako na. Ndio kwa sababu wote watu wankawadini mungu. Wangu mimi muku mwako. Ishema dashi muku mwako. Ndangu nangu wako ndio ndangu nangu wako. Ndangu nangu hapa kunja ukaravani ndio wewe wako. Hao mbona ndangu nangu tumili roho wewe wewe tumili ndangu. Nani mweni kangishumisha karavani unapata shida karavani. Ndio ndangu nangu. Nitende maasi. Wao ndio lango. Amina kaka ngunaona yeye kulipa mwi kanji. Wakutengera kankamu atengera ntemene nkono kushuma karavani bana wakuyela yo utanga sawa kubena yako yela. Wako hapo mkwenda ngale ngulipa na wako kunama na ndangu nangu bibi. Uya nani? No ngulikuwa ni muda wangu ni muda hapo. Kaka kunyara yo bila dasi na banangweka wako nyuma balangana ngibini toli dela balangana Simba mutako nakusimba mama bini nakunanga Simba gweka ndo kujiloi mwa ndipita jiloi kana nungunu mungupunga na mama unajama mukana nyama nungunu wako na nungunu tunagweka paka nungunu majani mama unataka majani kwa masomo Cosmix mama cosmix yo nungunu cosmix majani wangu ningu ndani kulumundu mweyo wangu wale ndio nangu nasi na gweka paka nango tumanshi kula paka tumanshi mama bana baba benkongi mweyo yani wangu la manikanga vi uti wangu atambula nja na banjani balakivira nangu manya nero ngona nneka ko kali ngona nneka nangu ngona nneka wetu ajo wala nikulitapia wako popote kambi wanaume natia nanga popote kambi kukwate tunapasuka anga popote kambi wanaume natia nanga